Yun na lang ulit, pre. Mag-aampi. Nakakasabay pa eh, no? Lahat. Bola kayo sa video. Master, ikaw score ah. Di ko kaya banlag eh. Ba talaga ano ni paring ano, Clarence oh. Napasipag eh. Yan oh. Diba? Eh, dos! Binong kamay ko. 4-0. Ah! 4-0. Uy! Sinadya. Wala kayo. Pak. Nagalit kayo sa akin. Nice, Clarence! Nice one! Woo! Papa Clarence. Grabe talaga, Papa Clarence. Dapat ikaw pumipito na lang, Master eh. Wala lang referee, oh, foul. Tangina, magkano rin yan? Magkano rin yun, oh, 1K yata yun eh. 1K yun. Oo. Oh, di ba? Tipid sila kalahati. Sabihan mo si Boss Claude. Nice Wala. defense. Nice, Doy. Rainbow. Boss. All for. Not counted. Not counted. Not counted yun? Ayun na, not counted. Binawasan dalawa. Ba't di pa kinounted yun? Pasok yun. No? Foul daw. Nice. Wala. Good, good. Hiluwa pa. All.
Sayang. Okay na eh. Okay na yung position niya, no? Kala ko titres pa si Papa eh. Papakla. Papakla. Loko. Dos. Lakas gago. Ang lakas sa sigaw mo, pre. Panis. Napagod ang mag-score dyan. Lagi may score. Dos. Ah, ano yun? Oh, dos. Pass and shoot yun, ay, ano, master. Catch and shoot. Ayan, naglaso. Catch and shoot. Uy! Uli sana ni Papakla yun. Hindi nalapitan. Dos. Pakla, parang ano. Papakla. Court to court, Tapalodo. Tagi shot, wala. Tangin niya rebound. 2 points by James. Step back. No good. James Ruben Salido. Gonzales. Hook shot by Gonzales. Grabe. At pala may mic ka, master. Ito lang ng music, lobat na. Ayan o. France, dribble the ball. France, pinilit sa loob. Pinasa uli. Sablay. Dos. Easy 2 points. Dito na lang maririnig commentator mo. Big man dribbling the ball, sinampahan sa likod, foul. Labas. Side court inbound. Papakla, defense. France, Dos. good. James dribbling the ball. James Bond. Pass to Papakla, wala. Ayaw, Papakla, kunin mo, papakla. ayaw ko ni Papakla. Ay, ni papakla. Pass to Gonzales. Papakla po. James, tumira ng press. Bang! Tatlo ba yun? Press. Nice, papakla. Papakla, pass the ball to Gonzales. Napakamot si master. Hook shot, wala. Layup. Big man. Tapalodo. Big man ulit. Easy 2 points. Foul? Ha? Not count? I don't Sound count. out. I don't count. Ano violation? No helmet. No helmet. Counter flow. No helmet. Violation modified, Mapler. Yan ka naman sa LTO mo, master eh.
Boom! shot. Tres ba yun? Bakla. Tres? Tres yun? Bakla 4-3. 4-3! Dos. Masok. Easy 2 points. Not counted. Foul sa baba. Not counted. Lupit ni Papakla, tumira sa 3. Oh. Tres ba? Tres ya, tres. 3 yun, 3. Tres. Dos, dos. Okay, good. Nagtanong lang eh. Ang init ang ulo niyo. May ba't galit Nagtanong lang naman eh. 4-3. Wala. The big man. Buensalido. Sumasagipsit. Lumiyap. Sumabay si Buensalido. Dos. Easy 2 points. Easy Gonzales. Oh, muntik na yun ah. Dalawang beses sinawakan ng Patay na, patay na. Andiyan na si Alapag. Alapag. Ay, Papa Clarence. Papa Colon. Laka lagi, lakas stream. Ang ano lang sir. 3 minutes. Ano, Uwi na, bossing, no? Anong oras na? 7:48, wala na, bossing. Last game, last game. Ay, pangit ang pasa. Nako, pangit pasa kasi. Yeah. Pinipilit na rin sa loob. Umikot, gagi. Loko-loko tayo rin ni Boss Lod eh. Sumasagitsit si Big Man. Tumira, Pasok. hook shot. Ay, Wala. wala. Follow up, may follow up eh. Nice. Easy 2 points. Papakla, dribble the ball. Parang bingo na. Pasa kay Parang nagiging bingo na, master ah. Pass to James James. 23. Na libre, tumira na 3. Pasok. Ay, wala. Wala. James Bond. Airball ah. Airball ang tira nila. Ganda ng pasa. Ganda, nice pass. Foul. Foul pala yun. Last 2 minutes. 2 minutes. Ayun, may announcer pa. Pala na. May masabi pa kayo niyan. May scorer na, may announcer pa. May videographer pa. Oh. France. Pero hindi dribble the naka-play. ball. Hindi naka-play Ayan pala. na, tumira. Gumit na, wala. Kanya pa rin ang bola. Sumalaksak, pinasa kay Big Man. Pinasa sa ilalim. Nice, Mac. Easy shot. Dos. Apat. 4 points. Hook shot, wala. Pinasa. Good. Iwan. Good. Good. May kampi sa labas. Good. Wala, ang lakas ng Pectus. Estigoy, hindi tumatalo pero nanggugulang nakakuha ng bola. Pinasa kay Gonzales. Nice, pasok. Dalawa. 1 minute. Lakas, Mac. Pa rin. Pinilit sa ilalim, Dos. 2 points. Yan na, pinasa direct eh. 32 seconds. 4 points. Easy 2 points. Wag. Minus. Last 2. Plus dito. Plus wala. Na-shoot siya. Oh, na-plus ko na. Counted ba? Counted. Gogi. Dito. Wala, durog. Loko-loko ka, master. Tres. 1, 2, 3. 1 point. 1 point, 11 seconds. Agawin nyo na. Agaw. 9, 8. Kanila. Stop. 7 7. seconds.
Isa lang lamang. 7, 1 point. Lamang na yung nakapink. Sino dun? Wala. Lamok. Boom! 2 seconds. Time out daw, time out. Meeting muna, meeting. 2 seconds, 3 points. Tres yun eh, di ba? Tama ba? Hindi ako nagkamali, akala ko nagkamali. Pumulong. Nag-iisip nga ako eh. 2 seconds. Tama? 1, 0, pink! Dead! Hey! Nice game. 3 points!